Ullumikkullu immiussiga una atorlugu. Una tikitteerutigeqqammerpara. Dose of Coloriminngaanniit I Love Sarah Healy collaberlutik sanaavat. Imannalli isikkoqarpoq. Iluatungaali imannak isikkoqarluni. Qalipaatit tamaasa atorniarsariniarpakka paasinarsitsisoq qanoq inerneqarumaarnersoq. Taava qanoq iginerlugu nakkataavatigut oqaatigerumaarpara. Isiginnaarluarisi. Isikkat primeqqaassavakka una concealer atorlugu. Laura Mercieriminngaanneersoq Flawless Fusion Ultra Longwear Concealer. Colourpopimeersoq atuinnaaveriarakku allanngortilaarusullugu atorniarpara. Atorpara. Qalipaatit siullertigassara iluani Lounge. Taanna maanga. Annertunerpaartaa produkti maanga initsereeriarakku tuusaavannut perserlugu. Taarsisaqqinneruniarlugu qalipaatissaguinitsitara una atussavara Wanderlust. Lounge atorlugu taava persisaannaqqinnaaq atugara blenderlugu. Inissisimaffia taassuma Wanderlust aalajangersimanerutikkusukkakku persimmikineq atorlugu qalipaat initseqqaariarlugu aatsaat blenderlugu. Taamalu una atussavara Palma maanga qeqqanut. Saanullu. Qillaraarnikkakaagama persimik imannak piipallaannarlugu. Taamalu una inner cornerinnut atussavara Poquito Más, taama taasarunarpaat. Taava isikka taarsisarneruniarlugu maanna una atussavara Finders Keepers. Kiinama sinneri periarlugu isikka uterfigeqqissuakka. Concealeritullu atussavara Laura Mercieriminngaanneersoq una. Bronzeritullu atussavara Anastasiaminngaanneersoq powder bronzeri. Singersaatitullu atussavara una Anastasiaminngaanneersoq Blush Kit Radiant. Uku qalipaatit marluk naqqaniittut. Highlighteritullu atussavara Dose of Coloriminngaanneersoq aamma Desi and Katylu collaboraatigalugu saqqummersitaat Fuego. Mascaratullu atussavara Maybellineminngaanneersoq una. Ja. Favoritera. Qallunnullu Morpheminngaanneersoq una Micro Pen. Taavali Anastasia Clear Brow Gel. Taava lipitut una aamma Dose of Coloriminngaanneersoq Desi and Katylu collaberlutik sanaavat Aftermath. Sukkatsillugu ingerlatissavara una. Kiinama sinnera pivallaaginnarani isikka nangeqqissavakka. Wanderlust atussavara isima ataanut. Loungeli blenderutigalugu. Wanderlustitut initseqqillugu taarsisarnerit, qalipaataa ersarissinnerillugu. Eyelineritullu atussavara una Morpheminngaanneersoq Toasty. Kiinama sinnera piaalaarlugu uteqqilerpugut. Aana una inernera. Qalipaataa tassani atunngilara. Una kuulti Sun Glow qeqqaniittoq. Qaqugunerpa atullarumaarpara, kisianni takorloorsinnaavara ukutut assigiinneraat qillalaarnerit. Taava iluarusorujuara Dose of Color, ja, Dose of Color misilereernikuuakka. Soorlu una Desi and Katylu collaberamik saqqummersitaat Friendcation palette. Taanna imannak isikkoqarpoq. Taava uku Dose of Coloriminngaanneersoq Block Party eyeshadowi. Qillalaartorujuk. Taava misigissuseq, ja, assigiinnarpaa, kvalitetiga pitsaasorujuk. Una kusagisorujuara, atikilaartorujussuusarpara, taava takorloorsinnaavara una aamma atikilaartorujussuullugu. Taava ja, Dose of Colorimi pisiaqarusukkuit, nakuan. Taava mikinerit. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarigit. Likeriuk, subscriberinnaq tiilerusukkukkit, ilaquttatsillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit ikilinerisigut. Ja, tulliani takoqqikkumaarpugut. Bye.